لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan mengkisahkan daripada manusia mulia yang dimuliakan oleh Allah yang maha mulia, manusia agung yang diagungkan oleh Allah yang maha agung, manusia suci yang disucikan oleh Allah Ta'ala yang maha suci, yaitu Sayyidil Wujud, Afdalil Kullil Mawjud, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam bil qabul bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya. Ciri-ciri daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan oleh para sahabatnya yang mulia radhiyallahu anhum di antara lain adalah sebagai berikut. Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki jari jemari tangan dan kaki yang tebal dan lentik memanjang. Hadis riwayat Ahmad Al-Mizi dalam Tanzib Al-Kamal dan Ibnu Sa'ad. Dikisahkan oleh Ismail bin Abi Khalid radhiyallahu an, aku mendengar Abu Juhaifa berkata, aku melihat sang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Al-Hasan bin Ali tampak mirip dia. Aku berkata pada Abu Juhaifa, coba gambarkan sosok Nabi sallallahu alaihi wasallam padaku. Dia berkata, dia berkulit putih dan jenggotnya hitam dengan uban putih. Dia berjanji memberi kami 13 ekor unta betina, tapi dia terlanjur mati terlebih dahulu sebelum kami menerimanya. Hadis riwayat Imam Bukhari nomor 744. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertubuh sedang, bercorak kulit cerah, tidak putih sekali namun tidak pula hitam benar. Rambut beliau dapat dikatakan lurus dan agak berombak. Allah Ta'ala mengangkat beliau sebagai Nabi ketika berusia 40 tahun. Sesudah itu beliau sempat tinggal di Mekah selama 13 tahun. Lalu di Madinah selama 10 tahun. Allah Ta'ala memanggil beliau ke hadiratnya pada umur 63 tahun. Saat itu sedikit saja uban yang tumbuh di rambut dan janggut beliau, diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an meriwayatkan juga Rasulullah SAW tingginya sedang, tidak tinggi benar maupun pendek. Beliau tegap, rambut beliau tidak keriting namun tidak pula lurus sama sekali. Warna kulit beliau sedang tapi cerah. Beliau berjalan dengan gesit, melangkah dengan tubuh sedikit condong ke depan. Diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an. Sayyidina Bara'a bin Azib radhiyallahu an meriwayatkan Rasulullah SAW tingginya sedang dengan tulang belikat pundak yang bilang. Rambut beliau cukup tebal, panjangnya sampai batas telinga. Saya belum pernah melihat sesuatu yang lebih menarik dari beliau. Hadis Sayyidina Bara'a bin Azib radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah SAW tidaklah tinggi juga tidak pendek. Telapak tangan dan kaki beliau padat berisi. Beliau memiliki kepala yang agak besar dan kulit dan kuat. Bulu-bulu halus tumbuh di dada beliau SAW dan terus ke bawah sampai pusar. Jika beliau berjalan, melangkahnya seolah-olah seperti turun dari suatu ketinggian. Saya belum pernah melihat beliau di antara sahabat-sahabatnya dan dari antara orang-orang yang datang sesudah wafatnya beliau. Hadis riwayat Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu juga meriwayatkan rambut Rasulullah SAW lurus dan sedikit berombak. Beliau tidak berperawakan gemuk dan tidak pula tampak terlalu berat. Beliau berperawakan baik dan tegak. Warna kulit beliau cerah,
mata beliau hitam dengan bulu mata yang panjang. Sendi-sendi tulang beliau kuat dan dada beliau cukup kekar. Demikian pula tangan dan kaki beliau. Badan beliau tidak berbulu tebal, tapi hanya bulu-bulu tipis dari dada ke bawah sampai di pusar beliau. Jika beliau sedang berhadapan dengan seseorang, maka beliau akan mengarahkan wajah beliau ke orang tersebut penuh dengan perhatian. Di antara tulang belikat beliau terdapat tanda kenabian beliau. Beliau adalah orang yang paling baik hati, orang yang paling jujur, orang yang paling dirindukan, dan sebaik-baik keturunan. Siapa saja yang mendekati beliau akan langsung merasa hormat dan khidmat, dan siapa yang bergaul dengan beliau akan langsung menghargai dan mencintainya. Saya belum pernah melihat orang lain seperti beliau. Hadis riwayat Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu. Diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu an, Rasulullah SAW memiliki mulut yang agak lebar. Di mata beliau terlihat juga garis-garis merahnya, dan tumit beliau langsing. Saya berkesempatan melihat Rasulullah SAW di bawah sinar rembulan. Saya perhatikan pula rembulan tersebut. Bagi saya, beliau lebih indah dari rembulan tersebut. Hadis riwayat Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu. Kisah sekantung air. Dakwah tidak harus selalu dengan kata-kata. Kepada umat terbawah, dakwah Nabi Muhammad SAW lebih berupa akhlakul karimah dan kesantunan. Kisah ini terjadi ketika Nabi SAW dan pasukannya sedang memerangi suku Badui yang memusuhi kaum muslimin Madinah. Di sebuah padang pasir, karena persediaan minuman hampir habis, Nabi Muhammad SAW mengutus dua sahabat, yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan Sayyidina Imran radhiyallahu anhuma, untuk mencari sumber air. Di tengah jalan keduanya bertemu dengan seorang wanita penduduk setempat yang sedang menunggang unta dan membawa dua kantung air. Wanita tersebut memberitahu bahwa air itu diperoleh pada jarak sehari semalam perjalanan naik unta. Karena kaum pria dalam sukunya sedang pergi, wanita itu harus mengambilnya sendiri. Sayyidina Ali dan Sayyidina Imran radhiyallahu anhuma mengajak wanita tersebut ikut dengan mereka. Wanita itu menanyakan tujuan mereka. Mereka menjawab bahwa mereka akan mengajaknya menemui Rasulullah SAW. Wanita itu menukas, bukankah dia disebut-sebut pengkhianat agama leluhurnya? Sayyidina Ali dan Sayyidina Imran radhiyallahu anhuma berjanji akan memperkenalkan kepada Nabi Muhammad SAW, dan setelah mengetahui boleh berkomentar. Sesampai di tempat Nabi Muhammad SAW, keduanya menceritakan perihal wanita itu kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW meminta wanita itu turun dari unta dan meminjamkan kantung airnya. Cukup untuk semua. Setelah mendapat izin dari wanita tersebut, Nabi Muhammad SAW mengambil sejumlah air dari kantung wanita tersebut dan memasukkannya ke dalam kantung air milik beliau. Beliau lalu mengambilkan sejumlah air dari kantung beliau, lalu kemudian mengembalikannya ke kantung air si wanita, kemudian mengikat erat bagian atas kantong itu. Para sahabat yang memerlukan air antri memindahkan airnya dari kantong milik wanita tadi. Mereka dapat memuaskan dahaga mereka dan juga memberi minum unta-unta mereka. Walaupun telah digunakan untuk keperluan semua itu, kantung air wanita itu tampak tidak berubah, bahkan lebih penuh daripada sebelumnya. Semua itu terjadi sementara wanita tadi ikut menyaksikannya. Lantas Nabi Muhammad SAW meminta para sahabat agar memberikan sesuatu kepada wanita itu sebagai tanda ucapan terima kasih. Para sahabat mengumpulkan kurma, gandum, dan hasil pertanian lainnya, lalu mengikatnya dalam sebuah kantung. Beberapa sahabat lalu membantu wanita itu naik ke atas punggung unta dan menata muatan yang berisi hasil pertanian itu. Nabi Muhammad SAW berkata kepada wanita itu, "Engkau telah melihat kami tidak mengurangi airmu, tetapi Allah Ta'ala telah membuat kami minum sepuas-puasnya dengan air itu." Balasan atas sebuah kebaikan. Ketika sampai di rumah,
Wanita itu menyebutkan alasan keterlambatannya. Betapa menakjubkan, di perjalanan tadi 2 orang lelaki mengajakku menemui orang yang disebut-sebut sebagai pengkhianat agama leluhurnya. Lalu wanita tersebut menceritakan seluruh kejadian itu dan mengatakan bahwa tidak ada seorang pun yang dapat melakukan perbuatan penuh mukjizat seperti itu. Jadi jelaslah bahwa dia benar-benar seorang Nabiullah. Setelah kejadian tersebut, kaum muslimin berhasil mengusir kaum musyrikin yang tinggal di sekitar tempat wanita tersebut. Tetapi mereka tidak mengusuk suku wanita tadi. Penduduk desa tersebut heran, dan wanita akhirnya menjelaskan bahwa kebaikan Nabi SAW dan para sahabatnya dengan meminjamkan kantung airnya. Tidakkah kau lihat betapa baik Islam itu? Serentak seluruh suku tadi menjawab, dakwah Nabi Muhammad SAW akan kami terima, dan mereka semua pun masuk dalam agama Islam. Alhamdulillah.